Perhimpunan Bank Perekonomian Rakyat Indonesia, Perbarindo DPK Gianyar, dengan penuh rasa syukur dan tulus ikhlas menghaturkan upacara bakti penganyaran di Pura Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu, Blahbatuh, Gianyar. Bakti penganyaran ini dilaksanakan sebagai bagian dari rangkaian Pujawali di Pura Samuan Tiga yang sudah berjalan sejak tanggal 13 Mei 2025. Samping itu, keikutsertaan DPK Perbarindo Gianyar dalam penganyaran ini merupakan bentuk partisipasi aktif dari BPR se-Kabupaten Gianyar dalam mendukung dan melestarikan tradisi, adat leluhur, serta nilai-nilai religius di wilayah kerja DPK Perbarindo Gianyar yang senada dan selaras dengan prinsip keuangan berkelanjutan yang sering didengung-dengungkan oleh Otoritas Jasa Keuangan. Kegiatan bakti penganyar ini diikuti oleh lebih dari 500 pegawai BPR, yang mana di antaranya terdapat lebih dari 60 penari yang ikut ngayah untuk menarikan tari rejang yang berasal dari ibu-ibu direksi dan pegawai BPR se-Kabupaten Gianyar. Bakti penganyar ini juga menunjukkan bahwa seluruh anggota Perbarindo DPK Gianyar sangat solid dan antusias dalam mendukung penuh semua program kerja yang diinisiasi oleh pengurus Perbarindo DPK Gianyar. Kita senang sekali, angayubagia sami, seluruh karyawan-karyawati yang jumlahnya lebih dari 500 orang, kemudian seluruh direksi komisaris bisa ikut bersama-sama dengan sukacita mengaturkan bakti penganyar ring sesuunan riki. Harapan kita dumugi ngelantur bisa Perbarindo melakukan kegiatan seperti ini karena ini adalah merupakan rangkaian rasa syukur kita. Mudah-mudahan dengan yadnya yang kita lakukan ini bisa membangkitkan spiritual seluruh karyawan-karyawati kita sebagai pengurus di DPK Gianyar bisa menjalankan tugas sebaik-baiknya. Sementara Dewan Penasehat DPK Perbarindo Gianyar, Made Suarja, mengatakan, ini kesempatan luar biasa bagi DPK Perbarindo Gianyar yang diberikan kesempatan untuk melaksanakan bakti penganyar. Ini juga merupakan wujud bakti yang tulus ikhlas sebagai pengusaha yang bergerak di bidang jasa keuangan. Semangat dalam usaha juga harus diimbangi dengan doa sehingga apa yang menjadi harapan bisa tercapai. Hal senada juga disampaikan oleh Made Sarwo yang juga selaku Dewan Penasehat DPK Perbarindo Gianyar. Bakti penganyar ini juga dilaksanakan berkat kolaborasi antara DPK Perbarindo Gianyar dengan Pratisentana Bendesa Manik Mas Kabupaten Gianyar. Karena kesempatan yang luar biasa kita diberikan ngatur ayah ring Ida Betara. Ini adalah merupakan wujud bakti kita sebagai pengusaha yang bergerak di bidang keuangan di daerah Gianyar. Jadi prinsip kita adalah antara usaha dan doa kita dijadikan satu. Nggih, semoga semangat kita berusaha diimbangi dengan doa yang kita lakukan dengan tulus ikhlas kepada Ida Betara dan beliau memberikan jalan sehingga bisnis kita berjalan lancar, masyarakat sejahtera. Nah. Apresiasi yang luar biasa, hari ini kita kolaborasi antara Perbarindo DPK Gianyar yang ngaturin yadnya penganyaran dengan Pratisentana Bendesa Manik Mas Kabupaten Gianyar yang mewujudkan dengan atur-aturan tari wali dan tetabuhan. Semoga Ida sesuunan kaping ajeng riki ring Pura Samuan Tiga mapaica wali nugraha sehingga pelaku industri krama Bali pada umumnya bisa diberkati kesehatan dan kerahayuan. Sementara salah satu prajuru Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, Wayan Sunantara, mengucapkan terima kasih kepada seluruh BPR yang ada di kepengurusan DPK Perbarindo Gianyar yang telah melaksanakan bakti penganyaran. Diharapkan melalui bakti penganyaran yang dilandasi dengan rasa tulus ikhlas ini mendapat tuntunan dan jalan bagi seluruh BPR yang ada di wilayah Gianyar. Ke depan diharapkan DPK Perbarindo Gianyar tetap bisa ikut terlibat ngaturang ayah dalam setiap pelaksanaan pujawali di Pura Samuan Tiga. Wau sampun sami ngaptiang, duaning Ratu magenah ring napi wastané bisnis perbankan, napi malih ngiring tunas icang driki sareng-sareng. Dumugi Ratu sareng sami kapica pamekasné sinar pamargi lan tuntunan ring Ida Sesuunan sané malingga riki. Titiang yakin, duaning ring Pura Samuan Tiga sampun saking riin nika kadabdabin antuk pasamuan-pasamuan sareng sami niki, ngiring kawitan ring tepeng panganyar niki, ring warsa karya 2025 niki, dumugi pungkuran malih sida Ratu sareng sami pamekasné saking Perperindo nyarengin titiang nangun yadnya. Nggih, nika saking titiang pangemong. Bentuk ayahan dalam bakti penganyaran ini berupa ayahan wewalen, di antaranya berupa tari rejang, topeng, baris gede, dan wayang lemah. Pada kesempatan tersebut juga diserahkan punia oleh pengurus DPK Perbarindo Gianyar yang diterima oleh perwakilan prajuru Pura Samuan Tiga. Humas DPK Perbarindo Gianyar.